Arkadaşlar herkese merhaba. Kanalımızın bugün konusu, videomuzun içeriği açık kafa bataryamızın damlatma sorunu olan kartuş değişimi. Eğer bataryanız damlatıyorsa bataryanızı değiştirmeye gerek yok. Kartuşunu değiştirerek az maliyetle bu olayı çözebiliriz. Bunun için ilk yapmamız gereken tezgah altındaki küçük vanaları kapatmak. Şurada gördüğünüz vanaları sıkarak kapatıyoruz. Evet, bu işlemi yapmak için bataryanızın kolunun altında küçük bir delik var. O deliği bataryaya göre değişiyor. Bazı bataryalar alyanla açılıyor. Bazı bataryalar tornavida yardımıyla. Alyanla gıvatamızı gevşetelim. Evet, gevşettik. Kolumuzu yukarı doğru şöyle biraz yapabilir. Çekip alıyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra içeride kartuş görünüyor. Bu kartuş arızalıdır. Bu kartuşu çıkarmak için üstte bir bilezik var. Gördüğünüz gibi. Şu bileziği el yordamıyla şöyle gevşetip alıyoruz. Evet. Kartuşu tutan somun da ortaya çıktı. Somunu kurbağacık yardımıyla açıyoruz. Burada ilk yapmanız gereken, unutmayın arkadaşlar, alttaki vanaları kapatmak olmalı. Yoksa her tarafınız su olabilir. Evet, gevşedi. Somunumuzu alıyoruz. Evet, kartuş tamamen ortaya çıktı. Bataryanızın damlatmasının sorunu bu içerideki kartuşun arızalanmasıdır. Bu kartuşu değiştirmek için bu kartuşu alıp bir nalbura gidip, çünkü bu kartuşlar 35'lik ve 40'lık olmak üzere iki çeşittir. Tabi içlerinde de şu alt tırnak yapısı ve çıkışları değişiyor. Elinize numunenizi alıp nalbura gidip bu kartuşun aynısını satın alıyorsunuz. Satın alıp geldikten sonra aynı şekilde demin yaptığımız olayın tersini tekrarlıyoruz. Yeni kartuşumuzu alıyoruz. Bakın içeride zaten bunun yuvaları görünüyor. Tırnak yapısından dolayı tırnak yapısı görünüyor. Giderleri görünüyor. Alıyoruz kartuşumuzu. Tırnakları oturacak şekilde ilk etapta şöyle onu hissedeceksiniz. Bakın oturdu. Contaları da oturdu. Kartuşunuzu yerleştiriyorsunuz. Tekrar kartuşu tutan somunu elinizde bir sıkıp ondan sonra anahtarınızla kırmayacak şekilde kartuşun oturacağı kadar sıkıyorsunuz. Onu sabitledikten sonra bileziğini tekrar sıkıyorsunuz. Elle sıkacağınız kadar yeterli. Sıktıktan sonra kolumuzu yerleştiriyoruz. Yerleştirdikten sonra yine aynı şekilde alttaki sabitleme, kapak sabitleme vidasını sıkıyoruz. Ve olayı bitiriyoruz. Ve tabi en önemli olan suyun akması için alttaki vanalarımızı tekrar açıyoruz.
Şimdi deneyelim. Sıcak ve soğuk. Evet. Bu işlem tamamdır. Videomuzu faydalı bulduysanız beğenmeyi unutmayın. En önemlisi de kanalımıza abone olursanız bu tarz videoların devamı gelecektir. Teşekkür ederiz.